Krum re tu ya. Ne se ya, ne se sñiaw si. Dep ka chai tu nong. Le sangat ka dik te pynkhor ya. Da pana le, da pana kwah, da pana pan. Changan wa na tim. U pan hi ko nong tu ko bei. Pan ko, lum pan ko tat. Man pa ko kam ni. Nga ba than bru sñiaw tho, u bru pynbiang pyndap ha yung ka sem. Sñiaw tho ko duk, duk tap u klam i nga kam tu. Kru i nga chadien. Bna ri ki. Ri, da hun, da hun, da hun, da hun chrup bai. Da hun mynsiem start sang pho rwai. I em bo rwai di ka tu ngiah pho. Da dei pha lai tai kam rai tai. Da te yow sum pho mo. Sñiaw rai sang pha. Dei, dei, dai ka te wat. Ka tu khynnah yow rai sang. Sñiaw rai sang ka ka pli. Kal chem jingjar sang ka pli dang kam ka tu le. Mai ka khynnah i ka ka tai ka yoh phi, yow chalak i e. Wa yow pliah i e. Wa yow actress i e, yow su i e chirkom. Ka khynnah ko phet e nong, ko phet wiar e, ong ko em kdong ka ne, ong ko em rah ka yut ko ne, ong ko em rah nga, tæ yut o de tæ kdong kata ka bru nga, kata ka bru sñiuh ko de da u stem na ong ko nong, ong ko kata ka bru ko rkhoh, nyi ka sus ka ka wan ka se kata ka bru. Dep ni tæ poi heini tæ psiah wei ka klok, tæ ri ka tam chem de kata ka bru ka mnut de kata ka bru kdong ka heini. Tæ ong ya ka, tæ e ja e jhur, e bam e dih e ka, tæ manda dep tæ rwai ka nga yong niam yong Jisu sñiaw suk sang start sang ka rwai. Sni ne start sang wei dang kam ka tai. Dep ni tæ itæ se, dep ni tæ ong ya ka, ham sa ramam ki tæ le heini kam tre yung i pha ne. O, tæ bai ka khynnah bait to bait un khim i e tæ. Tem em kli phi ki tæ pa yong ka. O, khynnah im khim re phi da ko start u rwai. Da ko start u ye ktien yong Blai ta pang khynnah im khim. Ka bei pa yong ka ong ko ka bei ka ka tik na tik ka wan da ka tik ngam ka mo bha ka phi. Pa yong ka ong ko tim na ong ko chah ksat u ne. Ta ong i ka le chah ksat to pa pho ta ong ko pynyap bru na ap start sang. Pa ko da u pynyap bru. Do han pia do tynñiap bru to pa ka tat. Pynyoo ka khynnah ko shi i nong. Pynyoo ka da chah kdong ki pynyoo pynsem han pia nong. Dep ni tæ tat jut ko. Tang to ka tæ le da khynnah em kam leh i ka dei bha em kam tret i ka dei bha hi. Khnang wa yoh kylla mut ka toh ko si le. Tæ ka man thik ni. Kam ong tæ wat do Jisu le ki lok yong u do kiwa si peit tæ nong. Do kiwa leh pap peit, do ki nongkhrong khajna, do ki nongtoh, ki nongthiem, ki nong ko chait ki bet do tæ. U Jisu le sñiawsuk u maya kam kitæ ki bru. Manda maya u phi ya kitæ ki bru, ba sñiawthooh u phi ya tæ kylla u mut ki i le kamtæ i so le i. Mo ka man ong mi ne. Toh hi ong phi kamtæ hok hi se toh tret ki kitæ ki bru ki si bha tæ. Toh le bha bha i ki kawa da thoh hi ka Bible. Ka man sa i ki la u nongshon ne. Toh kamtæ no. Ha, cha tæ sang kai tæ chong yung ne. Ba mut u lai boh ja yow yi, yow ma khian wa yow kwah u da nga, ba tip man poi da nga, ta pyntun ja u nong ba mi u. Tip ka mon hi e iti. Tet nga sñiaw ko ong ka Mercy de ka le ba mi u na phi. Ta e ka tæ le. Phær hi jan daw chai hi u. Chon lai na o chai tæ. Ka pdep kam pdep jam chwa mai tæ. Ri hon sang mynsiem na chirup na bai. Wa wan ka tu khynnah. Tæ ka man itæ ym sñiawthooh ym sñiawthaw, chi wan thooh ka tæ ka tik. Ya kuli no sam. Tang u sam le, ting u san pun u. Tæ bile mai ting sang u tu san pun u, da u em ki u em kre da u he le rang ting u. Tang nai tæ hap ting se hap burom hi. Phone o tæ. Nga jan chibet da u phone hi u nga manda em de tu san pun u. Ha ka pyrthai, ka pyrthai chang wasa. Ka yi mai ka tæ ka bru, ka dong ka pyrthai ka tai khynnah. Wei, ym tip hi, ym tip met hi ka pli ka khana la ka tæ na la jingjar san yow ka dei dur na tæ. Tip ba ki ka se. Tip ba se, yi nongchon. Ka pli. Hei kong, da u sum, sñiaw bang sang sum hei yung yong phi. Da ka ong ing. Oh, good girl. Yang ya u. Khut u tai u, u sa yong nga. Yow pha li thet sula ya pha ya u ma. Yow riam cho pha pha ma, yow miat kynthai pha pha ma. Em nong tliaw ka ka bei pa pha. Da tliaw pha ki tæ yow thoh tri wa ki wut wut yow. Khana ki yong nga em phan ma. Myntu nai tæ da lai da yow. Do wa da chrai ka bei wa san pun. Nga lem ting de u. U lem kheiñ kor ka ka bei tang ka jik le, krum u kheiñ kor do nga. Yow mtoi u kheiñ kor. Sñiaw yow mtoi tang ka jik le, i jingleh yong u, yow rap tang ka jik le. Lai be ya, myntu. Cha yong ka didi, yow propose be ka myntu. Yow ti tæ, myntu ka sngi tæ, da pdiang be yong nga. Kaman ong mi, kaman klam mi. U lai propose mi ya ka didi. Mi mut mi jan ngam em ah lait. Mi mut mi jan nga da lai yo. Mi mut mi jan nga kan mu bha itu klam ka bei nga mut mi. Ong mi, ong ka bei nga. Kai klam ka bei ham ju ap. Ka bei klam ka sneng ko nga. Pia mi sdang mi nga yow bei nyan pia ong mi. Mum tip ka ka bei burom. U lai propose mi ya ka didi. Ha san pun. U lai be ya. Ym yoh de mi nga u khang. I mon i ngait yong nga i leh. Hawa mi ya i ki bru i leh. Hoi mo khang mi nga. Hoi mo. Hoi mo. Nga i leh. Mi ya yong mi khang mi mo san pun. Ngam tu ngam ap de wa ong mi san pun u lai be ya la kar u man. Ha? Ha? Ong sa chisien, ong sa chisien, yow thoh u ding. Ong ne sa chisien, ong ne. Tang ong i mi, le lai mi ham wan de yung. Ka bei le am kam bei di ka, me li kam pa no du i roni. Han bia, de kor ka bru para han bia. Ham jok pynjah burom i yung ka sem yong i, ham jok pynjah burom i nga. Ham jok lai pynjah burom chi yung yong ka. San pun. I leh pynjah burom e phi. I leh man pap ma Sanpun, hawa nga yoh suk ka tæ ka bru, tæ mahajan ko, tæ heh kyrdan ko, tæ lai propose ka. Tam pdiang ka nga. Man pap ma. Nga ka u chynrang. Hap lai o. Lada ym lai de nga u chynrang, wa leh se ka em jingmut ka ya nga. Tæ yun lai ong ya nga, he? Ong Sanpun ya nga itæ. Ham chrai nga no he. Ham chrai nga no he. Leh ka man pap, i pap dai pap sang tæ. Ha yong ka majon ngam sñiaw rap wan yoh kjat ki majon heini. Ha yung yong i. Ym sñiaw rap, ym sñiaw rap, ym sñiaw rap o. Sñiawthooh i o toh tæ ka bru bu bha. Tangwa sñiawthooh i o lai pynjah burom e mi. Itæ tæ khang mi. Lada lai pynjah burom e leh ya nga hei pynjah burom o. Ymtoh i mi. Ymtoh, ymtoh ya nga tangwa hei pyrtuit yong ka bei pa. Bna nam, lada lai mi yong majon da psiah mi. Hei da wan ki media, da ring ki video ki mi. Da ong ki, uni da propose ka katæ, tæ da kyntait ka une. Ym tip mi, ka toh ka bru pawnam bha. Ha? Wat di ka MLA, wat di em hakhmat yong ka. Ha? De. De. Dooh kata ka ria i shu dooh. Ta ka ria dooh ka la kam ksap. Ni tæ ka yi ka ma ai ta ka tik. Yo ma ta tim. Sñiaw ka chok sñiaw ki tæ leh ngam tæ khlieh yong ngam ka muri o. Tæ chawa jia kam tæ. Boi ki kani jingjar ki ka thoh ka khon yong ki. Jingjar beit sa leh rah leh dam jingjar. Kat ka khon wiar. Ba li thoh da ki wi, di nongchon li thoh ka ta ak ong ki nga ka ta ka tik nga to tim ni mai. Lada pynbna khubor leh. Ka chu pyrkhat leh mih de ka, ym tai thang de. Kwah sang ki wi di stur. Start sang tu ka khynnah rwai ki. Blai bidan bar. Ya ka blai. Ye ki nga. Kang, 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 pu ya ai tæ sula. Ani, ka khon sang ko. Yu pha pha ko nei tu. Hiar pha nei tu, ya hap hom, em ting pha manda hap nei tu yat. Ish, hiar smat nei tu, lai smat nei tai. Wan nei ni na pok ka li nga. Dulu thiar yu pha tu sula da jan wan no. What? Hiar wan. Ba ka tu ka sngi wa khang ame da ba lai ba mi se. He? Me kan moi wan wan wa khang ame. Man kam ki mi ngaw tim ngaw SK ba ini pyrthai ni. Sñiaw mi. Madan mi ngaw not, pelam mi nga de bijem, tæ cha be ne dia. Hei not mi nga. Ham yol ti, ham yol ti man kam mi. Tæ phi o wa SK mi Sanpun, tæ phi o. Khana ai mi di hok lai o tu sngi. Tang kar wa SK mi. Um chani aka. SK sang mi, krum sang mi nga khang SK Sanpun. Ilai kwah mi nga chong samen, he? Em kwah mi nga u ya bru ka me, em kwah mi mi yung a. He? Mem ste, mem ste, mem ste. Terus ma thok bru mi nang ka mi. Yu pa ka yung sem, he? Ym yoh mi nuksa yong nga. Yoh mi ne, ym yoh mi ne nuksa yong nga. Sanpun, ham tæ sar Sanpun. Nga ye hi o pait u yung u ka san le. Nga di ya bru le. Sa wi le Sanpun. Sñiaw chutia sa nga mi. Kylleiñ mi nga chibet terang chibet di khne. Chibet ong mi. Man ya bru tæ mi de ka pait ka yung ka san. Chibet ong mi. Mpaw nam re ko. Wa em slan ko mi hap re. Mi hap de ka chngane. Ngam sñiawthooh, ym sñiawthooh re oi jingmut yong me Sanpun. Em ha, em ha him sñiawthooh, ym sñiawthooh de mi bha buk la ni me yam tæ. Tana Sanpun ngo me ni tre ka jat, please ni Sanpun. Please. Tom ngait o, tom ngait o, tom ngait, tom ngait, tom ngait o, tip mi, nga pa yong nga, nga toh nga u beh pa. Nga beh chupar o ning sñiaw yo. U biang sneng ya ka bei nga, tæ lai o man kam o. Tang o kan mo. Mi, man chwa mi kamo i pyrtuit yong nga. Ho leh mi ki kam ki khang o, kamo u pa. Mi kynmoo bha i u pa. Tæ pyrkhat i kini i kam leh u pa, ngam sang sñiaw leh ka leh u pa. Da tam snem i nga. Da ong le. Da ong le, sien da yoh bru hi ka, da u sih ki khon dam sih. Dang ni sa sñiawthooh o, lam. Han biang han do tynne nga ong than da lai mi ne. Han biang do un kylla biang mi mo. Ym poi de chai u bha. Da sñiaw ki chkor yong nga han pia. Ym sang mi pia u leh, katkam ki kam leh u pa yong mi. Ym poi pyrkhat o, u khon yong nga wa jem lut wa lui lui. Wow ong u yow diah u yong o, wow ym sang u leh ya ki kam kiwa leh u pa u yong o. Han pia. U roh chi katu. Ki jingsneiñ, ki jingklam ya mi. Pia, noh mi ki khyndaw. Ym jooh ap mi pia. Ym di ap hi mi, i kyntien u sneiñ o. Um klam mi u diah u yong mi, kai kitu ki kyntien. U ong mi, um sang mi u man ka u pa Roni yong mi. Bei, phi ski chwa kiaw ne. Phim sñiawthooh phi yoh i klam u nga. Phim sñiawthooh phi, yi leh, i leh, bei phi hun bei phi, u wan, ka majon, ka malik, u pait lor ni ka ki yung stem yong iwa duk, u duk i, kam ini e. Ngi de wi compare yong ka. Ka da ka siar ka rupa. Ka da ka spah ka phaw sñiaw hun i phi, u wan ka kai katæ, ha yung ni. Nga da ym sñiaw hun nga kwah ko duk, u duk i mbien ka da majon. Oi leh itæ batai mi o wan. I leh, leh majon la duk, la duk leh. U khon yong nga ym em pait u tæ majon tæ duk, tæ duk ami. U pait u jinglong, i jingbha mynsiem. Lada ym em tang ka pli ka didi, wa i kreh u biang, wa transfer biang u khon ha chini. Kamon katæ man han pia mi bha ka didi mo, mut mi ym tip ar mo, mut mi ym dem khana, ym pu em khana u, sa mi nga sa mo tu khang mi u lai u chaitai. Dai kani ka saplat khana bi ka nong, tip chwa nong dam kani ka saplat khana. Dam hi ka nong. Mai, tala saplat tala dam u leh, i leh mi u kha u itæ. Duk sang mi u beiñ kamtæ, tangwa da nga ka bei kawa kha u leh. Ym em ong u saplat ne, mi ba than leh wan ba wan mi hini. Tip ka nga yow mi hi u saplat. Sñiaw yow to phi yow ar sap hi nga. Sñiaw yow. Katni ong phi nga. Ka itu i por u lai yow. Heini, ong phi nga, da ka bei tæ klam beit ko, u maya ka tæ bien ku sneiñ. Nga u pyrkhat itæ nga ong jan maya phi nga tæ bien phi nga u sneiñ. To un biang nga cheini. Kor u sñiaw si. Chiti chalai. Chaluti. Hadooh u duk biang u un. Pia. Mando un biang u pia. Diong kai tæ me bei. To bei to. To, map i nga, lipa map phi. Wan hi de ya yung ni, yoh hi de ka ni ka yung. Lu jia. Wan rah phi ka didi ni. Dia. Nga de le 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 nga ya ka didi ni. Bye, bye no. Khon, de khon lai. Tæ lai propose ka de ham ap yong tu. Yow sar anot bichni u tu ne khon. De khon. Bei, i leh bei. Wan phi u sat pun dok me bei. Tha phi nga. U lai ka tu. Yow krum yow na khon u rai. Da yow tæ na khon dang mih ki sngi dang phylla, dang mih ki sngi dang phylla, dang mih ki sngi dang phylla bei. Mem yow mi, kat dang mih ki sngi, kat dang phylla, kat dang mih ki sngi. Kat dang phylla, kat dang mih ki sngi, kat dang jur, kat dang mih ki sngi, kat dang beh pa bei yow. Nga tæ, ym tip de ka klam. Ym kwah u kyntait. Tangwa tæ da ong u, ym poi de u tæ i dam kwah tæ. Hau da em kurim em, hau da em lok tæ, katei sei bor. Bei, i lai bei em itæ. Tang ham khana yow me bei. Yow ti da u ching i manyu. Me bei. Ta khon. Hau lai mi, lai de em burom. Lai de em akor. Klam de em burom. Klam de em akor. Tæ i pynjah burom hi nga. Ka bei ka yong me. Bei, bei, ham yoh ti bei. Kai tæ u yoh phi na nga. Khon, tæ bi o. Um yoh kai tæ na ni. Tang o ting sar khon, i toh kylla mi ka u kylla. U lam. Tæ ym poi pyrkhat. Kylla jinglong yong u lam. Tæ yong kai tæ. Bei, ham sñiaw si bei. Daw pynching hi Blai yow. Yow leh u duwai. Yow leh hi bad u man ka u pa. Lada man ka u pa tæ bei. Sñiaw cha burom sang. Khon, nga nga ya jan i leh u khang u mi. U ya lai mi. U ka didi. Nga ya jan u em pynchai u khon. Mei tæ tæ. Um khang u. Ka i bha ka didi. Tæ phi ka bei, ym yoh ka u yoh. Ba leh se da dep e nong u tu klu yoh. Ba da tip u tu klu. Ba ka wa transfer nga chini. Ta khon da pynchai u leh u Soitan u pha u. Nga i jan u Soitan jop ri u, ban u Blai. Ha o bei, tip hi o bei. U Blai u khlan bor, chibun cha ban u Soitan. Tangwa i wi sñiawsih o. Tæ i leh i chem o ka. I leh fall in love ya ka. I leh leh bha sang ko ya nga. I leh hadooh wa duk o ya miskiat neibynta yong ka. Bei, map ya nga bei, yow share ki jingeh yong nga phi. Neibhah phi wa ong phi ka bei yong nga, man o. Man phi kam ka best friend yong nga. Bei. Tip lam, nga rngiah a phi thoh, ei, na yang pa yang, yang pa yang, yow pa yow luti, yow pa yow luti phi ha yung. Ka kong love me, ka kong lady, ka kong lady, wa ka kong tik. Wan pa wan, wan pa wan, wan pa wan, neibynta yong ka khon ki leh ym tip de ki chei wan em ko. Neibynta yong Tim leh wa chah ksat. Kular phi de wi, leh phi de wi, kular phi de wi, leh phi de wi. Ong leh chei wan ma ai, chei wan ma ai, chei wan ma ai, han kat u yow tharia ne. Tang kam katu ka syiar kjut leh ymtoh de. Kat tæ leh. Lada pyrkhat, pyrkhat, lada ym pyrkhat ta dam. Dep u kular ki bru, tæ lada kular, doi ktien e, doi ktien e, tæ biang tangwa pait. Pait ym man, wi kam pathan, nga u lai o. Ria, Ria. Yang dai, yow pynche pha.